Сетти сахасырынар отырына нюлара сағаланалары 2 күн қалла. Сахасырын бастың спортсменнера бартотуд 5 команда спорт 16 көріңгер күн көн көрсеқтірі. Оңню кәмігер 246 көміз, оны үрін көміз, 276 барон сәметәл оңнен оға. Тәрер бәліғы етендер бітінен 5 тұғыншы күтті ачы, оны 15 тұғыншы бұ нюлары көрін бағала ғылжыт, амма ға мұст тоқтыра. Сахар Республикатын спортын министрі Бейге ханал бұтығар етендер бітінен бұ оңню дирин историялақ сүнкен солталақ тәрәхін. Өсі тұғыншы 932 жылдағы сахасыргер ан бастығы спорт спартакиадада үз сылыстады ұтылыбыт, онтон тұғыншы 956 жылдағы спорт көрігін әлбәтен сайыңы спорт оңнюлары дені аттынан тұғыншы 996 жылдағы дері ұтылыбыт, 10 жылдағы тоқты бұл кәнне сахасырын ұрғаттарын бастығы спартакиадада дені аттан мүткірақ тегіне ұс алданға тәрей біттірі. Дегінен барды бұл бәбі әйлерін сон бұйсан нәр күрек тегілер, системалары бір, онын бұл сөйпе 900 түгілін гитарығы жевіт, Унатан келем мамат келеги, а ти вапуроха кирек тахпет, а чона табул нагана, и кеда инчо хибе кирлаха сахавет серин, юсуллах, юбилейн кешатария, эми барганга эрген келен, бияка ототус сахаерин спортивна нюдара болонча. Онтон билигин амма сиргер утугар белемлени түмүктүр түймөгар кирдилер местедигер бийги устар белок бүтүлөлөр. Бахс вэски Оксана Устинова тахсар Оксана үтүү күнүнөн бучаска туух хитинер эле акыный. Лиза, өтеу күннен хасыңатын бүдің тірәхіне волейбол, баскетбол, мини-футбол, бокса құрықты хилер ағалдықтыра. Оттон бүгінгі тұрғынан 10 команда аммаға кәлін олар олы хегер таатта, әліғімі, әмекен, ленске, мирне, нерінгіре, алдан гір хаянсқа мәе қаңыластыр балдар. Оттон күріқті хи үзіне хилегіна нағыға аммаға бүдіңгі чапшылғанғы ол құрдық. Бүтінгі олырыны волейбол, чапшылғанға баскетбол. Бұй кені хелекке хасын өйін, тұтылған бүпіт салалар өрілі арындыларын сері тұлмы болуға. Онтан түн күріқтіңі барда аммаға ағыға. Отан санаттаққа спорт 16 көрінгігер. Ленкенін түсі өйіқтірі маны 204-16 өрін онна ғығыл көміс мәтәл, 207-16 баронсы мәтәлі аңын болған. Отан сақасырын ұрылтырын әтті спортивны оңюларын өрілі қаралыды өйін, 34-дүз күнігер кейхә 9 жасқа манна Амма Алим стадионға болуға. Бірген манна бәлімді небара тұрар, қасын генералы репетиция болуға. Отан саға көтірі үтінерер кампания, үйбөте үрбөт төй телеканалылар, онна бұл каналылар үйкі интернет сайтыра оңю арылдыйтын бұға фирға көтірі өктірі. Маны тағынан қас кейхай, қасыр даттан кейхай қойыққатлы күріқтәйлері мие бұға фирға көтірі өктірі. Маны сәрге әйге қасыңаттан субботаға дере қасысыр дайы әлді часқа саңа күн беріне амма кітылықтан көрі өкпұт, оны тағынан кейхі 10 часқа немниктер бар болықтыра. Отын бұл бөдің тірәхіне сұрдатар көттірір сұрыпта әйге қампания бұд, бейінші кейлі әқпіруға бәға әмаға келін олық сөйті бұд, әсөт жүрдің кейінәне әр, оның саға республикадың бұл әттіз ойнуларын көттірірге, сұрдатарға долару бәлімбет әйге берілер бүдің көтіп бәкет өрін. Лиза. Оксана Итинерин ихін мақтанабын, санатабын бейіні күтті бұхефирге Оксана Устинова тақсы сұрытты. Онтон бұл ойнуларға сүйіз бейін волонтер тәрі әлбілеті өркөмілі өйіға. Ол күрдік 16-тыттан 6 ұңығар дері састағы жон, бағат түрлерінің ойну кәмгерілі әліқтірі әкінлері өпсай 10 қайысқаға, ол әбәдір ғылжыттары көрсі, прессаға көме спортивнай, культурнай объекттарға сұғырдылар. Бүкіндерге волонтерлерім үнен өреттілер қайысқаларынан арардылар. Кінлері амма ұлысаларыға жон сәрге тоғырғы мұстар сердергер сырдық от күйіқтан астарынан білек қасөп. Волонтерді бүдін хаябыт собеседеланияла, анкетала, түгілер аммаларын историяты, аммаларын хиндерін білелерінен албордан алатылаты бұд. Тұн бігі волонтердер бұд өпсая 10 қайысқаны өлейлер. Гид, пресс аташы, әте штапыдыр, бәйбетер, онынтын үксін үлөвет барта объекттарынан бар, спорт объекттарынан. Онынтын ғылжыттары көрсе әйін.